tam za miastem Szopiel znajdziecie kawałek kącika swojego. Pali tam w dali niebo czerwone, owieczki przestraszone uciekają. Bracia, spójrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowiny. Nie bójcie się, pastuszkowie, to Syn Boży się narodzi. Moi mili bracia, samiście słyszeli, to święci anieli do nas powiedzieli. Tylko nie wiem, czyście zrozumieli wszyscy, że nam iść kazali, gdzie się światło błyszczy. Ale nie możemy iść tak z pustymi rękami. Wiem, podaruję dzieciątkowi ciepły kocyk, żeby nie było mu zimno. Ja wiem. Ja biegnę przynieść kozi ser i świeżą bułeczkę. Ja też biegnę po bułeczkę. Dlaczego płacę? Ponieważ nie znalazłem niczego do podarowania prezencie dzieciątku po zębu. Najpiękniejszą rzecz, jaką możesz mu podarować, trzymasz w dłoni. Jak to? Czy mam podarować dzieciątkowi tą małą świeczkę? Dzisiaj się marozujesz z Betlejem. Jeśli podaruję dzieciątku swoją świeczkę i światłem, wszyscy będziemy wiedzieli, skąd pochodzi to dziecko. Ono przychodzi od Boga, który się nosi światło ma świat. Zaprosimy pasterzów na wszystkie na piogi. Przyjmij dobry lecą nas rzeki, Panie, nasze podarki.
od miasta do miasta słonecznej piekocie. Pytają wszędzie o królewskie dziecię w pałacach kon. Nikt jednak wskazać drogi nie potrafił, w pałacach koniema, bo to król ubogi. Patrzcie, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie, bardzo ładnie wystrojeni, koronach na głowie. Ja przyniosłem ci kadzidło wonne i pachnące, to dla ciebie, Boże dziecię, na siatku leżące. A ode mnie wonna mira zebrana dla ciebie, bo z wielkiego nieba zszedł, aby cierpić za nas.